Ngajarin santri bicara nahwu sama soropan. Kalau abang datang kemari ada yang mau disampaikan, orang-orang Ceger kepengen tahu kira-kira urusannya apa. Kan? Kemarin hari kita mau kemari, kami udah ngomong apa belum nih mau datang kemari? Ini, nah, kata juragan saya udah. Sekarang saya mau tanya, abang orang sini apa orang mana? Lu kagak kenal gua. Lah emang abang siapa? Abang orang segini banyak nih. Abang boleh tanya kenal gua apa kagak? Oh, kenal, bang. Kenal. Kagak pada kenal. Pada kagak punya TV. Gua yang sering main sinetron. Yang sering main di TV. Oh, abang keren. Abang artis PA. Lu kenalin. Siapa? Raffi Ahmad. Emang kalau kata emang santri berbicara nahu ame soropan udah peraturannya santri kudu pada apalan. Kalau abang mau tahu saya datang kemari kira-kira ada urusan apaan? Udah barang tentu lantarannya si bidadari impian. Wah, ini jawara ngomong bidadari impian. Bang, gue bilangin di Ceger kagak ada bidadari. Ada kuntil biang lo malam-malam. Perempuan. Ngomong abang datang kemari lantaran perempuan. Tadi abang dari mana sebetulnya? Dari Ciledug. Abang dari Ciledug kemarin cuma lantaran perempuan. Emang di Ciledug perempuan udah habis? Jauh-jauh kayak kemarin. Perempuan banyak di sono. Banyak. Bang, di Ceger juga yang namanya perempuan banyak. Jadi punya gua juga perempuan. Sekarang gua kepengen tahu siapa tuh nama perempuannya. Abang mau tahu nama Gua perempuannya? kepengen tahu. Bang, silakan. Ini perempuan namanya siapa? Abang dengar barusan? Siapa? Empo Mila binti Babe Abdul Khair. Empo Mali. Buset. Empo Mila. Oh, Empo Mila. Anak juragan gua. Abang mau ambil. Bang, gua bilangin buat ngedapetin Empo Mila kagak gampang. Jadi kudu ada syaratnya. Oh, jadi banyak syaratnya. Begitu adanya. Abang sebutin dah. Kepengen tahu? Pengen banget. Bang, tadi kalau kata abang udah peraturannya santri pada hafal-hafalan, niatin hati sekeras sekarang batu. Jadi kalau abang datang kemari mau ngedapetin si bidadari impian, nih abang kudu hadapin jawara si palang pintu. Apa bang kata? Kudu hadapin. Ada buat tontonan, ucapan pukul. Abang keluar nama ucapan pukul. Bang, nggak tahu. Bang, ini urusan saya aja bang. Nih. Katanya mau jawara. Iya. Kamu kentang minyak di bawah. Apaan? Balon air. Bang, kelapa puasa jeplati. Ada perahu lurus jalanan. Berapa banyak jagoan yang saya kejar mati? Ini dia jurus pukulannya. Ya nggak kelihatan jadi nggak. Lama-lama nggak kelihatan. Dede turun. Kebanyakan pada nyontek lagi. Kak, turunin dah, Kak. Turunin aja, turunin ke bawah. Cukup, stop. Daripada nyontek dia banyak. Bang, asal abang tahu kemarin jawara saya di orkes 10 orang mati. Oh, berantem sama dia. Di orkes 10 orang mati. Iya berantem. Lagi joget ketiban salon. Nih, tapi jawara menjaga kali. Bang, terusin. Gua terusin. Terusin. Bang, kalau kata emang niatin hatinya sekeras si kerang batu. Oh, ini, sini. Ini, belakang. Iya, kalau emang niatin hatinya sekeras si kerang batu. Tadi ada situ. Doanya ikhlas-ikhlasin biar kepala abang jadi pada dingin. Wah, Jadi saya kudu ngadepin abang punya palang pintu. Begitu. Nah ini sini nyiapin nih, jawara ditanding ini. Dulu. Apaan? Iya. Nggak begitu dulu. Bu,